cardom non ni de do lake sirikang ne bar number 4 thong teron arong amekar sir not ingti ahem sido ko people sido ko tenang ni tum ta thek long ko ni di tum dak nang ka hum pen ke thek long alang ni ho not ingti bang ke la dak ahem re ta ve la pen ke do thai ave po la so a bir ta di to di long se la dak ni di tum nang ka humri lo ka humri pen nang ni tum da thek long la dak ka so apalong sa alang ipo na ting nang alang ni tum sa so ting ke ka chi di bi ibu sikko kasi nang litum tamat ko ano ni alang likisung di dak army arwe pen alang ni dak achicak na kaso ting kachi depensi kasi ni litum ladak ni litum claim pet pinitum lot rengke tum lo latum pinitum chingwai si adat tami asap suvet tami ilitum ladak rabdam sinang kedua diman ke ilitum kimpidam sinang penilitum kachingwai pen sila dak rang lo ni litum ladak non na kim pilong las tami arwe ke jang do damasi pini bangke patangon edelo rape ni litum along nang kachirap dun mate ni litum hula QR scan ki pipen nang litum kang hon kajin sodo kulit alang liphan nang litum nang ning ke hang pen nang litum judi kerap ji nang hang kulit pipen ni litum ki pu pen alang litum tame emithang akarbi emithang ke pu kaching hon pen alang litum tame asap suret tame alang litum latum ba ni litum account lo alang litum nang pathai lo tapi alang litum nang pathai do na phan tame suri kachuro pajir alang litum pini alang litum nang chirap dun pensi ni litum ada subscribe tame pini hirap dam long los tame abe jang do na masa hembang tang tede lo kasi non nili nang than ingtum alang litum nang chirap dun abang pu to men alang litum ni litum long nang kachirap dun mate alang li lapo hirnoding tia phan kang hon kajin suben subscribe tame alang litum nang chirap dun amen non nili nang paklang kang tum nang kang tum ke sonjoy inki Rajut Teron Terang signing inti Prakash be Matthews Timu alang lito hantame suri kachuro pajir lo alang lito me emithang akarbi emithang khi phan kajin so kang hon ban alang litum tame asap suet tame alang litum dang chiratun ko suri kachuro pajir lo ardo